hopih kipsak. Ka laisa cialpi tawh na kituak mawk ve hi. Vaisa simsia le ciai ve kei ngaihsutna mate. A hang Topan tua dan giaukiau khawng tawh a mite zong hong vak hi. Halleluiah. I thungetna hi ei. Halleluiah. Tua teci ka pan ka gen khak lo khat, tua Chorus Hotel giahna pen ken a man tawm penpen tawh ciak kei kipiak zawhna hi ve. A hang cikmah hunah ka giah zawh ngei loh nading KLCC pamcik hi mawk ahi ve. Tangthu khat a kiat mate. Hi na Pa Kha in ah hong piaksakin, hiah Sianhoih nu mah in ah a vekin a kizo kei zongin ci-in ah mate, hon khat mah hong piaksak. Hatama Sabel hiah Sianhoih nu min lo kha kengin maw. Hi na hua Pa Kha i lo ing maw. Hi na ka cihnopna pawlpi mite mah zangin ahi zongin ah Pasian mite mah zangin ko Pasian nasemte zong maw, Topan va-ak khawng a zat theih mah banga mate, kua kua hua khawng a zong a taktaka kamsiam khawng hileh kamsiam zo peuhmah lo mate, a min khawng i lawh theih nawn loh na om e. Sia Tham hong gen mansa peuhmah ing maw. Hi na Topan hong mutsak in ah Pa Kha in a nong taih ta lailai. Ka inn nuai vuah ka ciau tak cianga ka piak sawm le man a ut lo. Hi na tua ni bel lawmte bel tangguak a ciah ahi ve. Hi na kei gim lo ta ka hih tak ciang vua tua cin ciah to suak in zozo tawh mate. Hi na ko zong zani khawng zozo tawh bang pan na ngiahzi khawng kimu ziahziah kei hiah niang nute khawng tawh mate. Hi na nusente khawng tawh kimu ziahziah hi na ahi hang bangmah taih zo lo ka hih tak cianga ka lungnuam kei maw. Hi na nidang tak ciang taih ziahziah ning aw. Topan thupha hong pia hih tak cianga ngiahzi khawng vak hiauhiau i lungnuam e maw. Hi na tua Topa teci hong pang hing mate. Hi na tua ka, bang hanga tua teng hong gen ka hiam cih leh, kei bang i pawlpi ah khasum a tam pen a sang ka hi ve mate, a sang pen hi. Ahi zongah i pawlpi ah sumdon khawng ka omsak ngam pakpak loh pen, piakkhiatna no hon khat pen na um mimal a nak piakkhiat lua ci hong tel mahmah ka hih mana mate. Upna kamciam khawng khat veivei hih nai dah zaw ni inah mimal in na citak Lai Siangtho lano a khiatna pen service, suffering, peace and humility hi. Lano i a etsakna mate, midangte a ding na sem, tua khit tak ciang haksatna zong tuak, tua khit tak ciang nopna daihna zong a etsakna hi inah, tua khit tak ciang tawpna pen a kiniamkhiatna. Tunin lano a dangdang tampi tak a Bible en dih leng i gen ding tam mahmah. Lano le nisuh tua tawh tawp ziau ni. Jesu Jerusalem ah a lut triumphal entry cih mate, gualzawhna tawh a lutna tungah i muh khat om inah tua lai munah ei kibulh leng cih deih ing. Nambat khatna lano mu hi hang. Jesu i zat hi inah, tua khit tak ciang inah a pai nading vua a kiphah leh a kilam ziahziah, Hosanna ci a lap ziahziah uh nisuh hiang mu hi hang. Mate, Marku, Luka, Johan-te ah hih a vekpi a ki-at mate, Jerusalem a paina. Tuate lakah media-te zong ka piak hi inah phamawh nawn kei mate. Tua teng gen leng kai lo ding ahih man inah, lungdam mahmah ei, Topan lem a sak khat tak ciang inah tua kong piakte mate, nunga zong khatvei kipia inah gen man lo, ahi a nunga khatvei Topan hun pha hong pia kik inah gen hi hang. Tun zong Topan a kul zaw le kitangsam zong pulaksak zong hi kha ding ahih man inah tua projector-te ci nawn dah ni inah. Lano. I vekpi a i theih mah bang inah a kisin nai lo lano, a kizang nai lo lano, a kikhih lano. Nungkum lam khatvei gen khin inah, ahi hang kei bek hopihna Topan hong zat ai tam ci inah ka genkhiat hang inah no lam pana mate, reaction ka muh tak ciang inah kei a ding bek mah Topa hong piak ai tam cih khat tuat ziau ing. Pasian kammal pen a gen nop lian zong om napi inah, ahi zong application i lak tak ciang nam tampi tak kila thei e. Tua tak ciang hong hopih dan, kei hong hopih dan, Palem a hopih dan, tu zingsang a thih a Jerusalem a lutna bang simsuk tek ding hi ve. Tua lai munah Topan a kammal zong kibang, a verse zong kibang napi in, lano tungtawn a hong hopih dan zong a tuam tek a Topan hong hopih thei hi. Nidang inah tua lano ka sim lai inah a kikhihsa cin kei hong hopih. Halleluiah. Tha hong guan mahmah hi ve. Tua lano va pai lecin uh a kikhih lano na mu ding a cici ciat hi. A vak, a mawk vakvak lano hi lo. Hih kikhihna munah pen i phel ziahziah mate, haksatna ahi zong, dipkuat patauhna ahi zongin a samsiatnate khihcip dana Topan hong telsak lo na, bang dana hong telsak hiam cih leh Jesu in a ut hun a zat theih kiau dinga, a utna peuh a vak kha lo, a ut peuhpeuh a ne kha lo, a ut peuhpeuh tui a dawn kha lo, a kikhih lano dana Topan hong telsak hi. Topan hong telsiamsak ta hen. Lano pen Jesu tuan nadinga a kikhihna hi mawk. Topan bang hong telsak hiam cih leh, khat veivei pawlpi sung khawngah, ministry sung khawngah Topan zong hong zang lua hi lo napi in hong awhcip khawng om thei. Lano a kikhih in mawhna bawl hi lo ahi ve. Kikhih i cihna munah bel kikhih limlim a hoih lo lam bekbek a la ding hi leng bel a hoih lo tamzaw kha thei mate. A zong hih lano kikhihna bel maw, kikhih dangte tawh kibang ngiat lo kikhihna hi ei. Topan telsiamsak ta hen. Nang bangin Jesu in ah nang hong zat theih nadinga bangin hong khih. Na zu-en vaite khawng zong senpi lo pak zong hi mai thei. Topan hong zang nuam ahih tak cianga senpi lohna tawh zong hong khih pak hi thei. Natna khat tawh zong hong khih phot hi mai thei. Ahih kei leh na nasep khawng tanna khawng zong hong khih phot zong hi mai thei. Innkuan sungah haksatna lungkhamna khat tawh zong hong khih mai thei. Tuni in ah nam tampi tak om inteh, i hun tom ahih manin tuni in ah lano a kikhih pen a kigo ding hi loin, a kisehsat ding hi loin, bazar a kizuak mawkmawk ding hi loin, saduh mihaute nek mawkmawk dinga kikhih hi loin ah, Jesu in a kisap huna a zat theih ding a kikhih lano hi. Topan tua dingin mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Na haksatna, na lungkhamna, na natna, na satna a hoih lamin, positive lamin a ngaihsun thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Late nambat 119, tang 71na sungah, haksatna ka thuak pen kei a ding hoih mahmah hi. Lano in bang hanga kei kikhih cip hiam? Bang hang kei ka vah nawn, bang hang kivaksak lo? A dangte tawh kikhawl nawn, ka diang leklek nop hut laitak bang hangin hong kikhih cip hiam cin phunphun tautau kha dinga, ahi zongin a tawpna amah pen Jesu zat theih ding a kikhih cip na hi mawk. Tuni in ah tua bangin ah na haksatna, na lungkhamna, na lungzinna ahi zongin ah, mun khat ah na deih bangin promotion na ngah pah lohnate khawng ahi zongin ah, Jesu in a hun liantak ciangin ah hong zat theih nadingin ah a kikhih, positive lamin la a, halleluiah, i Topa a ngaksiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Na deih hunin mah in kipia lo mai thei. Nang lawpna zahin hong sam un o, hun hong zang o zong kici lo mai thei. Ahi zongin a positive lama na lak le maw, Topa Jesu hun tung nai lo phot ahih tak cianga, citaktakin phun lo pau loin ka om phot ding hi na cih leh, Topan a hun tak ciangin ah amah tawh mite in pahtawi khawm ziahziah ding. Halleluiah. Ina tom gen suk ziau ni. Jesu zat theih ding hi mawk ahih tak cianga, a kizang nai lo a cih zong ken tha ngah mahmah. Halleluiah. A kizang nai lo. Topa adingin mi nong thei nai khol lo. Topan na sunga koih talent kuaman zong a tem a nong piuh nai lo kha thei mai ding. Piakkhiatna ah cimawh meigong tagah daipamte huh nuam, panpih nuam, it mahmah, vei mahmah, tua bang lungsim pen sum tawh le pai tawh kilei thei lo. Khamangthangte vei cihtaka vei, minamte vei mahmah, haksatna tuak khong na muh tak cianga mi in hicin hih ziau taleh nang na khitui khong ke datdat kei. Cimawh meigong tagah daipam khong mi na muh tak cianga hehpihhuai sia cih tawh man ziau napin nang na muh tak cianga mi tawh kibang lo khatah Topan na sungah hong koih. Mi nong telpih nai lo. A hun tun tak ciang Topan tua bangte zangin na hong sem ding. Halleluiah. Tua hi tak ciang a kizang nai lo. Mite in na talent thei nai lo. Mite in na thupitna tel nai lo. Ahi zongin ah Topan tua bangah na koih khinkhian. Pawlkhat promote hong tun tak ciangin Topa hun hong tung ding a ngak zo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua tak ciangah lano pen kikai ziau in ah bang ci ei ta? Jesu in bang ci ei ta? A neite in hong dot leh, kuapeuh in hong dot leh bang ci? Topan deih ci un ci. Halleluiah. Topan deih hi ziau lel. A lano pen kikhih in ah kai hi mawk ahi ve. A kikaih zenzen hang koi lam zuan kikai hiam cih leh Jesu lam zuan kikai hi. Topan hong hopih ta hen. Nang bangin hong khia hong kaikai. I phone khong a kiat tak cianga mate, phone khat le khau kithuah inah mate, tu tak cianga kikhih cip khong om hi ven maw. Phone pana chengkhau tawh kizom ahih tak cianga lano kikhih, lano bel Jesu zat theih dia kikhih hi inah. Ei pawlkhat bel PUBG khong le manga game khong inah deihtak a hong khih thei. A sik a chengkhau bang a kitat ding haksa mahmah. Sermon nasia mahmahte zong phel zo pak lo mai thei. Siansuah nasia mahmahte zong phel zo pak lo mai thei pawlkhat. A hang bang a chengkhau kip luai ven. Mu ngei hang mate, Facebook sunga phone tawh a kikhih pawlkhat mate, a suakta zo mahmah lo pawlkhat om thei. Hih la no pen tua bangah kikhih hi zenzen lo, Pasian zat theih dingah kikhih hi. Halleluiah. Na kikhihna man ta hen. Halleluiah. Inah tua tak cianga lano pen a kizang nai lo hi inah, kisut napi inah a kipaipih tak cianga Jesu zat theih ding, Jesu lamah kitotpih hi. Topa minthanna ngah ta hen. Topa zat theih ding khawngin hong kipaipih tak ciang nuam pah lo mai thei hi. Aman zong thei lo mai thei. Topa in deih kici ziau ahih tak ciang mate. Hi inah, ahi zong inah Topa deihna lam ahih nak leh a zui thei dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Lano le nisuh pen ei thum mite ci inah hong lap pak a, a tom takah hong gen pak hing mate. Hi inah Jesu kiang hong tun tak ciangah a kisin nai lo hi napi in, a kituak nai lo hi napi in, a lem mahmah ding hi napi in, a kizang nai vet lo pen Jesu in a zat nak leh lem lel hi. Halleluiah. Topa in hong hopih ta hen. Topa in hong hopih ta hen. A kizang nai lo hi napi in Jesu in a zat ciang lem lel mawk hi. Hih pen ka tha nakpi takin ah ngah ing. Maw, inah a zangpa hi nak leh Kawlpau nak a khat om hi ven mate, bang hi ta. A zangte tawh kisai inah a tem pen hiam lel hi cih khat a om hi ven maw. Inah a zangpa pen Jesu hi mawk ahih tak ciangah ei pawl i tuan hi leh pen hong sepkhia ding inah mate, hong tuankhia ding hi lai hi ve. Jesu in zang mawk ahih tak ciang inah tunin nang hong zang pen leitung thu khawng ahi loh ding thupi hi. Halleluiah. Pasian thu tawh a kituak lo vai tuamtuamte khawng inah nang hong zat khak leh tuate mah nang hong pek kik ding, nang hong sikkha ding hi. Jesu in hong zat leh bel amah tawh bang ci ta, paikhawm inah la tungah Jesu hong tuangin paikhawm in Jerusalem a pai, biakpiakna pawi a sim dingah a pai mi tampi takte pen a biakpiakna uh nusia in, Jerusalem khua sung nusia in Jesu a dawn dingin pai ziahziah uh hi ci. A hang pen Lazarus a thawhsak uh thei ahih manin tua laitak thuthang pen amau tua thu bekbek kikum uh hi ci. Ka Lai Siangtho Lazarus a hing kiksak pa hong pai ding, kumpite kumpi lamet pa hong pai ding ci lo maw ci inah nisuh hiangte tawi inah amaute hong pai uh inah la tungah a tuang Jesu pen David suan tungah mate, denai cih mah bangin hong ziahziah in nakpi takin phat ziahziah uh hi. Halleluiah. A puante uh phah inah, nisuh kungte phah inah hong pai uh hi ci. Ute naute, i tunga tuang pen hi vaw a thupi. Halleluiah. I tunga hong khuh pen hi vaw a thupi. Ka aw a Jacob aw hi mah leh Esau puan, Rebekah in a u zaw puan koi tengah ci la samsam inah a nau zaw pa silhsak in, tuugo inah a vun la-in a vun nelna a ngawng le a khutte ah hihsak mengmeng in a pa kiangah thupha ngensak a, a aw a Jacob aw hi mah taleh a tunga a tuang pen, halleluiah, tua inah gamluah za ngahsak mawk hi. Topa in minthanna tang ta hen. Topa na hehpihna thuk zen si cin Topa in tu zingsang hong telsak hi. A ginat mana gamluah hi lo ahi. A tunga kikhuh mana gamluah. Hih bel thuk peuhmah. Kinial ding khop zong om kha in cin maw. A um zote a ding a ci lai ka ve kei bangin ah. Thalawhna hang hi lo a ci kai ve ken bel maw. Gamluah i cih pen i tunga tawh kisai hi. Halleluiah. Zuau khempeuh ven amah. A yang gamluah hi ven. Gamluah hi ven. Bang hanga gamluah? A tunga kikhuhna hang hi. I Topa in telsiamsak ta hen. Bang hang nang le kei Pasian innkuan ding hong kisang, Jesu dikna silh hi ve hang. Jesu hoihna tawh hong kituam hi ven. Pasian innkuan sung mi Pasian ta suak hanga Pasian gamluah za hong kisimna pen tua hang hi zaw hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Ei own idea tawh gam i luah theih nading khawng khat veivei i hanciam khak le zong i sum zaw tam cih kei muhna hi. A hang inah Pasian itna pen a hehpihna thuk lua mahmah ahihna tuan hong kilangsak mahmah hi. Ka aw ah Jacob aw hi mah le Esau silh puan tawh nong tuam a, a ta hihna bel a ta hisa hi. A gamluah tawh kisai hi tua la tangthu pen. Ta bel a hisa gamluah ding tawh kisai inah a tunga silh tawh. La pen buan laka paipai ding tawh a kilawm ahi ve. A tunga Jesu tuang ahih maninah puan kiphahte tungah paikha inah nisuh hiangte tungah paikha in Hosana cin pahtawina ngah kha hi. I Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. i tungah Jesu a kidawk zahzah, ama pahtawina sungah ei zong a kihel kha ding hi lel hi hang. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Amah kipahtawi ta hen. Amah pen ka lungkimsak mahmah ka tapa hi, ama thu na ngai un. Vantung lam pana kiconfirm khat pen leilam in ah a tiamatpih uh a, van aw ngaisan i pahtawina zahzah a pahtawite pahtawina ngah ding hi hang. Halleluiah. Kei hong pahtawite ka pahtawi ding hi, Topan ci hi. Tua ahih manin ei le ei kipahtawi, ei le ei kilaptoh sangin ah i tungah a tuang ding pa tuang den zaw leh pahtawina tawh kinai zaw in, laptohna tawh kinai zaw in, halleluiah, lapsangna tawh kinai zaw hi cih tua kigen nuam hi hang. Tunin nang pen a lano na hi ve, na kici vo guai. A lano na hi ve. Na tunga pa dawk vengveng sak den le lo na kici vo. Na tunga pa a dawk den nak leh mite in kilawm kei cih peuhmah om lo ding. I tunga pa pahtawi mawk ahih tak cianga hotel thupi khawng a kitung kha, an lim khawng ne kha, ko siate khawng puan hoih khawng silh kha, a taktaka a tunga pa a kipahtawi hi lel hi. I Topan minthanna khempeuh tang ta hen. I Topan minthanna khempeuh tang ta hen. A nihna man ding hi ta. Nisuh, nisuh maw. Hehpih takin na telsiam maw man. Amah i gen nuam mahmah zong i gen loh hun hong om kha thei mate. Dam kei pakin ahih kei leh Malaysia om nawn kei pak kha leng, Pasian a it mahmah note mai-ah gen kha nawn lo ding hi mawk ka hi ciam maw. Halleluiah. Lano zong amah utna om lopi kikai hi ven. Topa adinga lungkim takin na kikhihna munah na om le maw, a kulna munah hong kipaipih ding hi. Halleluiah. Hong kimawk pai a sehsat ding hi nawn lo tua pen. Pahtawina ngah dia kikai khenkhen hi mawk hi. Kip mahmah na om le pen a nai mahmah si nai zaw hi ve. Halleluiah. Topa hong telsiamsak ta hen. Nisuh zong Lai Siangtho sungah nisuh mun tampi tak om, mun 29 bangah omin, YouTube sung pan zong hi taleh, Google sungah hi taleh tampi tak za ding hi hang. Nisuh leuleu pen bang hiam cih leh victory, gualzawhna, peace cihna, kilemna, daihna. Tua khit tak ciang eternal life cihna, tawntung nuntakna. A tawpna thu um mite zong hong genna hi ngiat hi. Halleluiah. Nisuh kung. Lai Siangtho koi mu hiam cih leh Late number 92, 12, 15na sungah, nisuh kung bangin thuman mite palh a, Lebanon mual tungah om tamtak kung bangin a khang hi. Topa inn sungah amaute kisuan a, i Pasian huang sungah amaute palh uh hi. Topa thutang hi ci-in a lah nadingin amaute teek napi-in gah lailai uh a, amaute tui kiuhkeuh in hing sitset uh hi. Amah pen kei hong hupa hi a, ama sungah thuman lohna om lo hi. Nisuh pen biakinn ah kisuan ci. Halleluiah. Palh lihlian teek napi-in amah pen no sitset in gah lailai hi ci ngiat. Topa minthanna ngah ta hen. I Topa Jerusalem a lutin pen a kipahtawina singiang pen singiang mawkmawk hi loin, bang pong zong hiam cih leh gualzawhna lim ahi nisuh tawh kipahtawi in, daihna nopna lim ahi nisuh tawh kipahtawi in, nuntak tawntungna lim ahi nisuh tawh kipahtawi in, thu um mi ahi nang le kei etsakna nisuh kung tawh kipahtawi hi. Nisuh kung i cih pen a pua ah, hih nisuh i cih bel Palestinian gama nisuh hi mawk ahih tak ciangah, ei lamate zong kibang thei kibang lo thei mate. Tua nisuh i cih pen kun kungte khawng tawh kibang nam, ong kung i cih namte pawl, ei lam i leh tum i cihte pawl, a bul a kip mahmah. Huihpi tuihual bangbang om zongah a nawk zo dingah Pasian a bawl ngiat singkung mate. Sehnel gamah po ta le hoih, koikoi a po zongin hoih ci ngiat. Halleluiah. Thu um mite koi lai ang kisuan, koi lai mun tung, USA maw, Kawlgam maw, Malaysia maw cih kisai masa lo. Nisuh kung bang dia Topa in hong deih ngiat hi. Kip ngiat ding. Na kisuanna pen nang hi lo hi na, bang hi ta. No a gamlak olive kungte pen hong kisat tan in olive kung tawh hong kizom ci ngiat ahih tak ciang, i bulpi telna ka leh pen a mun tawh kisai lo hi. Halleluiah. Sehnel gam i om le zong, haksat lungkhamna sintawlna i om le zong, lungdam a ko zo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. A palh lihliah zo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. A pualam a khap phat khawng a suak nisuh kung pen a nuai-ah lam thum bang zung kha ci ta zen hi. Topa in hong hopih ta hen. A pualam a lam thum bang sau to a, a nuai lamah khap khat bek zung a kha singkung pen Huih tawm hong nung leh lek zaw ding hi lai ve. A san semsem leh lek ding ahih tak ciang puk baih ding. Thupha ngah semsem leh puk baih ding, gualzawh semsem leh puk baih ding hi mawk ahi ve tua singkung nam pen. A hiang thu-um mite pen bang hangin ah hih singkung tawh, palm tawh mate, hih nisuh tawh hong kigente hiam cih leh, nisuh kung pen leitungah khap phat khawng dawk pan a nuai lamah lam 3 bang zung kha. Palestinian gama hih hun lai-a nisuh kungte a pianzia pen a theite in tua bang hong kan ngiat uh hi. Tuni-in i nuntakna sungah min kul masa kei, popular kul masa kei. Jesu suahna zung thuk mahmah ta hen. Halleluiah. A pualamah neucik zawk phot hen phamawh nai kei. A bul a kip phot ding thupi hi. Mission Centre tentan pia leuleu. Nai 2 sung tentan ka piak leh, tentan kipia ngun lo mahmah lel ding ahih teh cin ni nga ni maw, Topa thupha tawh aw om lo penpen Topa aw hong pia in ah, bangbai zongin ah whiteboard tawh tentan kipia na hih teh hihte pen whiteboard zang lo dingin ah, hoihtak a zong dingin ah tentan pia sin ning ci-a kithawi in ah va pai ka hi ve. Topa thupha tawh nai 2 mah na val leuleu tua tengah zong. Nai 2 mah val in ah, Sia Thangpi in no hun na nei uh na cin nei lo cih manin ah amau lungdam bilbel maw. Nai 2 le a lang ciang khawng hun la in ah, kei zak loh ding khat a tom ta kei ci vial in ah khat in mate, tuni hun tom tawh kibang kei vaw ci in ah, tua in tha hong dim peuhmah. Kei zong ka gen sunga ka hun awm tawh lua ka hih ciang mate, siauh a gen in ah tua gen kha hi. Tua Siam Lian i Bible study piak pen mate, kizopna gen ziau. Sia Thangpi in ah discipleship mate, nungzui hoih suah nading le nungzui hoih, makai hoih suah nading nungzui hoih suah phot kul hi cih tawh kisai thulu in hong piaksak lecin ciah tak cianga, tua teng bang hileh hoih pen ding hiam, a tom penin whiteboard tungah at kul a ciapteh theih penin bang ai tam cih Topan study bawlsak tak cianga, kei pen lenggui ka hi hi. Halleluiah. Note pen a hiang na hi uh hi. Kei tawh nong kizop paisuak uh leh. Halleluiah. Nidang ka sermon khat tawh Topan hopih kik ziau. A gah lam bekbek, a gah khiat dik bekbek, a tung lam bekbek en den kei inla, na kizopna a kung lam focus den in Topan tua tawh tentan hong piasak hi. Halleluiah. Nungzui hoih suah taktak nading pen i nungzuipa Jesu hi ven. Tua hi tak ciang kei tawh nong kizop paisuak kei uh leh, Topan Sia Tha Mung tungtawna zong hopih ziau e. Eden kongkhak a kikhak pen aina, Jesu in keimah nuntakna tui hing ci, tua tui ciam khin ang ei. Keimah in lampi ka hi ci ei, tua lampi zui khin ta ang ei. Keimah in nuntakna an ka hi ci, Jesu in tua an ne khin ta ang ei. Bang kisam lai? Kei tawh nong kizop paisuak uh leh. Halleluiah. Nungzui hoih suah nadinga kizop paisuahna thupi luatna Topan amaute tua khaici hong vawhsak in. Tua a puk pawlkhat bang ci ka hi ve leh, lamkiang na tunkikna ngaihsun lecin, na kizopna lam mate, na kizop loh a sawt man hi lel kha ding hi ei. Ei bel na sem nuam, hih lamah gahkhia ziahziah nuam lo kha hi tak cianga, cihna kei teci panna mah tawh teci na pang ing. Lai Siangtho sang mana kipanin ah Lai Siangtho sim na kipan pah un aw, na kipan un aw, hong ci a ka siapa un, ko lamdang sa. Lai Siangtho sang, Lai Siangtho ka nak sim ngel vua, ci-in ah ngaihsun kha hing. A yang buai lak ni a kipan Lai Siangtho sim na kipan un, hong ci a. Tua khit tak ciang ministry na lut uh tak ciangin ah, ama na nasep pau tawh kizom man lo liangin a nasep kul lo hi, hong ci mawk ahi ve. Thupi sa ing, Topan hopih ta hen. Aw, hi zen mah i cin tua ka tentan piakna na genin mate, hi na Topa tawh kizom man lo liangin ama ading i buai zong Topan a deih lo khat hi. A gah ding bekbek focus lo in amah tawh i kizop tintenna ci-in ah i pawlpi tecite zong na pang ing. Ko zong ZCA pawlpi ah amah tawh kizom tawntunga a gah pha, na lianpi, na hoih tampi tak sem nuam ka hih manun ka kizopna lam uh puah hi ung. Thunget pen behlap in, halleluiah. Topa tawh kizopna lam pen na behlap hi ung, ci-in ah na gen hing. Tuni-in ah mimal khat kim Topan a thakin hong hopih ngiat ta hen. I kung, nisuh kung, i zung nakpi takin a thupi, ute naute. A pua hi tan khawng dawk lapi in a nuai lamah lam 5, lam 3 bang zung a kha nisuh kung tawh nang le kei hong kigenteh hi. Tua bang dingin Topan thupha hong pia ta hen. A omna peuhpeuh sehnel gam hi ta leh hoih sitset, hing sitset den hi ci. Tua khit tak ciang kawi ngiainguai cih khawng om lo in tang sitset den hi ci lai. Halleluiah. Thu-um mite pen tang ding. I lungsim khawng Jesu kipuahsak zel ding. Halleluiah. Topa minthan nading ahih nak leh cek ci pahpah thei lian dinga Topan thupha hong pia ta hen. Tua khit tak ciangin ah a hawng tuam, a tuam a hawng tuam thupi mahmah hi ci ahi ve. A hawng tuam maw? A hawng in bangteng dal hiam cih leh huihpi guahpi in ah a lai-ah a ngekte a suksiat ding. Bangzah tan huihpi a nung zongin ah tua hawngin dal zo mahmah hi ci a tuam pen in maw. Tua tak ciah a sunga a khan dan ding pen pongman taka khang. Tua ciah pongman taka khang ciah bang ci, tang taka khangto suak. Singkung dang pawlkhat pen huihpi nung le hih lamah awn ahih ciah, awn suak ahih tak ciangah a khang tak ciang zong awn suak a khang thei. Amah pen huihpi tuihualte a dal ding a hawng a kawm nei mawk ahih tak ciah a lai pen tang taka khang thei hi ci. Topa'n hong hopih ta hen. I Topa Pasian in nang na dingin, na kha nu na kha pate zong hi mai thei, lam na puk loh nadingin, na pialkhak loh nadingin, worship makaite, i worship makaite zong hi thei, i music director-te zong hi thei, i sia siamahte zong hi thei, i nu i pate zong hi mai thei khat veivei. Kha sung khua leng luan i nu i pate hong thusim lo kha thei. I siate i upate hong kihawm thawh ngop kha thei. Tua bang hun tak ciangin ah i kuaikhak ding lauhuai mahmah hi. Leitung a mawkna in Topa'n pawlpi khawng koih hi zenzen lo hi. Doctrine khawng pawlpi kivaipuak khawng zong mawk koih hi lo hi. Pawlpi schedule khawng zong a mawk koih hi zenzen lo hi. Topa'n telsiamsak ta hen. I thunget pongmante, schedule-te sani siala tatsat het lo a i koihte a hoihtak pongmante a khan theih nadinga, huihpi guahpite a nawk loh nadinga a tuam dangin Topa'n hong telsak hi. Tua ahih manin pongman thungette, zanah thungette khawng khangnote a dingin pongman hi lel cinah zangtakin ngaihsun ngei ken. Tuate na puk loh nadinga, lawm hoih lo tawh na kimuh loh nadinga, lam saupi tak na khialhkhak loh nading hong kem ding ahih maninah tuate a telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. A tawpna paih ding khat zong om lo hi ci. Halleluiah. Thu um mi limlim pen kimanna a nei lo khat zong i vekpi inah kuamah om lo hi hang. Nisuh kung pen a kung kizang thei, a teh kizang thei, a gah bangin pen bangteng piangsak hiam cih tampi kisim deuhdeuh, ei pau bangah kim kei zen vaw. Manglai sung bah tampi tak suaksak e. Uain la suaksak thei ci, sathau la suaksak thei cih khawng a tuamtuam a kizatna nak tam lua mahmah e maw. Ganan khawng a la kizang thei mate. Tua ta ciah a teh hi taleh a kawmte, a tuamte, a hawngte a kipaninah a kizat theih lohna khat zong om lo ci mawk ahi ve. A vekpi a man nei taka kizang thei ngiat hi ci. Tua ahih maninah tunin nang le kei pen nisuh kung bangin Topa'n a kammal inah hong genteh hi. Jesu in amah a kipahtawi ding pen nak ut lua kisa. Hihte kham in, na nungzuite kham in a cih tak ciang, hihte nangawn hong phat loh hangin suangte nangawn kiko in hong phat ding ci ahih manin, tunin nang le kei pen nisuh kung hi hang. I Lai Siangtho simna sungah amaute Late sungah bang ci ei ta, biakinn sungah kisuan ci ngiat. Halleluiah. Biakinn sungah kisuan zihziah nisuh kung a limci sitsette hi hang. Halleluiah. Na kisuanna munah nang pen gah pha ding hi teh. Tua ahih manin nakpi tak lungdam, tuni inah i vekpi in a dingto in maw, i hun hong bei ziau ahih manin ah. Nekkhawm hawmsak dingte a mai-ah hong pai un la maw. Nekkhawm a paipah ding ih manin ah, la dingin na khentat leh upaten hong hawm tak ciangin ah na la ding cin a, khentatna om kei a leh na la lo ding. Khiatna thei lopi in na zang uh a, pawlkhat a dingin nat lo in pawlkhat na sih lo hi cin Paul in ah na tai ngei hi. I kihhuai man a zat loh ding cih dan hi lo zaw in, singlamteh tungah hong luangkhia sisan in ah ka mawhna santup bangin a san hangin vuk bang hong ngosak hi cih a khiatna a theite zat ding cih a gennopna ahih manin ah, tunin na mawhna khempeuh a maina hi cin dauhpa leh na zang thei ding hi teh. A khiatna thei i cih pen tua bang hi zaw hi. Jesu in ah kei na hong phawk nadingun, tuni in ah i bul, kei in ah lenggui ka hi a, note a hiang hong ci i Topa in ah, kei tawh nong kizop paisuak uh leh gah tampi na gah ding un ci ahih manin, tunin amah i phawkna tungtawnin ah a zang ding ih manin, na nuntakna Jesu a thupitna, na pianthak theihna, gupngah na kitel theihna, hotkhiatna khawng hong piakna thute na phawk kik inla, Tua hong piak khit tak ciang hong tonpih zia, haksatna na tuah tak ciangin hong hotkhiat zia, na dam loh tak ciang hong damsak zia, na thanem tak ciang hong phongto kikin thahatna thak hong piak ziate ngaihsun sin lecin, na khempeuhte hong hehpihna hang ahih lam tel ding na hih manin, tua lungdamna tawh zangkhawm ding hi hang. Upate in hong hawm ding uh a, phatna laisak sungin ah zang dingin a khentatte in ah na la un. Tua khit tak ciangin a kituakin a zangkhawm ding hi hang. Phatna la sakhawm ni. I Topa hong hopihna, hih laisak kawm i Topa hong hopih bangin ngaihsun ni. Jesu in singlamteh tawh kikhai kawmin nang le kei hong hopih bangin na ngaihsun ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah, amen. Na kipiakkhiat nadingte sangin ah, na gahkhiat na sepkhiat dingte sangin Jesu khatvei phawk kik photphot in. Na cin loh na tak lohnate sangin ama hong itna, hehpihna, nang a dingah hong kikhamnate focus photphot in. A tunglam en lo phot in. Na bul ahi Jesu mitsuan photphot in. Ama hong thuaknate ngaihsun photphot in. Oh, halleluiah. Halleluiah, amen. I sepna, i thuaknate sang ama thuaknate ngaihsun photphot ni. I piakkhiatnate sang ama hong kipiakkhiatna phawk kik photphot ni. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. I lungsim tawh panin Topa tawh kiho khawm ni. Aman hong hopih hih la tawh. Halleluiah. Na zawh lohte Topa Kha Siangtho in hong zawhpih ding hi. Ama thuaknate lungngai kik phot in aw. Amen. Halleluiah. Hih zat kawmin ah i sep zawhte, i hih zawhte lam focus lo zaw in, i gahkhiatte lam focus lo zaw in, i bul ahi Jesu in hong sepsakna, hong kipiakkhiatna, zumna daina hong tuahsaknate kei na hong phawk nading hong ciah man tuate i phawk ding i Topa in hong deih hi. Nang ading ka thuak gimnate a gen zong gen khin zo kei ni teh. A sak zong sa khin zo ngei lo ding na hi, hong ci i Topa. Na piakkhiat theih zah khempeuh na piakhia zongin na piakkhiatna kicing ngei lo ding ahi, hong cihna ahih manin, tunin lungdam takin ah i Topa hong kamvaikhak amah i phawkna in i lungsim tawng pan lungdam koh in ah zangkhawm ding hang. Lungdam kohna hong nei ning. Topa, na tungah lungdam ung. Nang kong phawk uh hi. Kote ading nong kikhamna, samsiatna khempeuh nong thuaksak a, ka mawhna khempeuh a kiciaptehna nong beisak a, nong kilcipsak manin na hehpihna hong phat ung. Jesu aw, hih ka zatna uh hangin ah nangma nong thuakna, kote ading nong sepsakna, na liammang damna, na zawngkhalna hauhna, na sisan hangin nuntakna na min tawh ka pulak uh hi. Ka zat ding uh khomun le lenggah tuite Jesu min tawh thupha pia in, lungdam takin ka zangkhawm ding a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Hong khawm in ah a kituakin zang ni. A hong thei lo i om zenzen a le i kimate huh ding hi hang. Hong leuleu in ah lungdamna tawh lenggah tui i vekpi in ah zangkhawm ni. A tangtawpna le a sak kik khatvei sak kik in. Ka thuak gimnate a gen zong gen khin zo kei ni teh cihna munah hoih takin ah lungngai kawmin haksa na sak pawlkhat tua sungin ah Topa in hong zawhpih ding hi. Phun nawn kei ning Topa, hamsa sa nawn kei ning. Kei a ding hih zahtang thuak na hih leh kalsuan sam lo ding ka hiam, thuak zo mah lo ding ka hiam, sem zo mah lo ding ka hiam ci-in. Min zong zo ahih leh khamdeih guihtheih zu le sate, nang a dingin ken hih zahtang kipia ka hih leh bang hang nang bia thawl khat tawh, zatep zial khat tawh kei hong zuak ding ci-in Topa hong hopihna ban ngaihsun inla, Topa in hong zawhpih ding hi. Amen. Halleluiah. I Topa hong hopihna, i dinna mun ciatciat panin, i lungtang tawng panin respond dawng kik ding hi hang. Halleluiah, amen. Hih mah hi Topa ci. Halleluiah. Na ziat na vei a te len inla, Topa in hong zawhpih khin ta ahih man aman zawh a zo thei hi. I Topa in singlamteh tawh nang le kei a dingin ah hong thuakna hong phawksak nadingin nekkhawm hong zangsak hi. Na kiangate kiangah Na veina takah te thupha pia inla April kha sungah hamsa sak mahmah tung pan Topan suahtakna pia in, a zawhzawh lote a zawhsak zawh nadingin thupha pia inla Jesu min tawh prophet piusak in. Ei vekpi in i vei deih takahte a dingin thupha pia inla thungetsak nei khawm ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Hora ra ba ra ba ra ma ra ba ra ba ra ba ra ba. Kei hong thasak Jesu nangmah hangin na khempeuh ka hih thei hi ci ahih manin a zo theite hi ung Topa. Nangmah zawhna sungah a zo theite hi ung. Nangmah gualzawhna sungah a gualzo theite hi ung. A nusia theite hi ung. A pampai theite hi ung. A taisan theite hi ung Topa. Nangmah hotkhiatna tawh kituak lo Topa. Aw khamthei guihtheih zu le za, khaini sahdah tuibukte a kipan phunna, tauna, lametpeina, lungkiatnate Jesu min tawh tuni a kipan ka nusia ta uh hi. Halleluiah. Thu-um mite in tuate nusia ta hen. Nangmah nong zawhsaknate hangin, aw nang a ding ka kipiakkhiatnate uh Topa, ka phunkhakna, ka taukhakna uh, aw vallua ka saknate uh Jesu min tawh mangpha ka paihta uh a, nangmah min a a zozote ka hi uh hi. A semzote ka hi uh hi. A nusia zote ka hi uh hi. Halleluiah. Nangmah hihna ka pulak uh hi. A nung pen pan a mai pen dongin Topa, ka ziat ka veivuante a dingin, aw tunin Jesu na min tawh ka pulak uh hi. Tunin innkuan sungah daihna nopna, aw Topa Pasian, April kha sungah Topa, ka zawhzawh loh thu pawlkhat ka zawh kha uh hi ta hen. Ka nusiat zawh loh pawlkhat ka nusiat kha uh hi ta hen. Aw ka phunkhakna pawlkhat uh ah phun nawn lo lungdam kohna, aw nong laihsak kha hi ta hen. Ka thum ka taukhaknate uh Topa, lamna tawh nong eisak kha hi ta hen. Dahna lim tawh kibang ka puanhampite uh lungdam kohna tawh ka laih kha uh suak ta hen. Jesu a min tawh ka pulak ngiat uh hi. Oh, halleluiah. Shalama kurama shalama. Amen. Halleluiah. Amen. I Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho huhna, panpihna, lamlahna, ompihna thupha in ah, eiteng khempeuh tungah tu le a tawntungin a kizom paisuak in ah hong om tawntung ta hen. Amen. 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 Lungdam mahmah i guai. I vei takate ciat khuathak a dingin thupha na kipai ziahziah vo, na kilen vo. Na vei na takate kiangah April kha a dingin thupha, Topa kiang pan daihna nopna a thakin hong tung hen na kici vo guai. Niangtui dawn lo in kuamah na ciah kei vo.